Haray kon ko en geli musiɓɓe yiɓɓe, haray ko fewndi la Guinée fewndo kon ko delenkayagal e bandiyagal. O gouvernement CNRD woni ko jokki haray ko ndu delenkaru wi'eteendu Amara Camara, ndu ɓe innata woni ko secrétaire général ko présidence ton, haray en jannga ɓatakuru ko o yewti kon. Mi addana on kadi seede ko o yewti kon ko fenaande o woni. Mañ. Amma Camara, porte-parole de la présidence, nous renforcerons notre capacité à servir efficacement les citoyens. Haray ndu delenkarru wi'eteendu Amara Camara yo geli, kanko woni jogiiɗo konngol fenaande nden ko tele makko présidence ton. Hara woni ko holli kamɓe nde mojobere delenka wi'eteende CNRD, haray ko woni ko maapunde maɓɓe, wo ko ɓeydugol ɓantugol fii population Guinée on. Ɓe Conakry, au plateau déguerpi de Kawloma, pousse un nouveau complexe administratif s'étendant sur une superficie de 71,306 mètres carrés, alors que son exécuté à plus de 39%. La présidence guinéenne a annoncé ce vendredi 24 janvier 2025 avoir signé un accord de prêt d'un peu plus de 208 millions d'euros avec le Royaume-Uni pour le financement du projet. Haray ɓe holli e tele makko Loma to, haray ɓe geli wonno ko ɓe lanci cuuɗi Guinéen ɓe nokkuure ton. Wo haray yanji ndin haa ko jundi, ko tele ma e mètre carréji e 71,306. Ɓe wi'i e nder muuɗum, haray ɓe eɓɓi joɗɗingol ton siteeji administratif, amma birooji e musa e maana. Ɓe wi'i non e on darnugol ɗin siteeji complexe administratif ji ɗon, wo haray 39% e muuɗum woni ko golla. Ɓe wi'i e nde jumaare ñande 24 ndu lewru wi'eteendu janvier 2025, haray gouvernement fenaande CNRD o woni ko holli wonandema kamɓe Royaume-Uni on, amma Angleterre, haray ɓe haaldi, Angleterre wi'i luɓay ɓe ko yaata million 208 euro fii gayntagol ɗen golle ɗe ɓe eɓɓi. Réduire le coût de la charge locale, n'est-ce pas, locativité de l'État. Pour le porte-parole de la présidence, image d'archive, la construction de cette cité administrative revêt une importance capitale pour la Guinée. Elle ne se limite pas à la création de nouveaux espaces de travail, mais elle constitue aussi un pilier fondamental de la modernisation de l'image de la Guinée, ajoute le général Amara Camara. Haray ko ɓe holli ɗo wonandema haray battane ɗin cuuɗi ɗi ɓe woni darnude tele makko Loma ton. Haray ndu delenkar wi'eteendu Amara Camara, jogiiɗo konngol fenaande nden tele makko présidence ton, woni ko ɓe holli wo haray naa kamɓe naa samakala ɓe jokki e leydi ndin. Wo golle maɓɓe e fondo maɓɓe, wo ko labingol saare Conakry nden, ko ɗum woni ko yewti. O yi'i en offrant un environnement de travail fonctionnel et adapté, nous renforçons notre capacité à servir efficacement les citoyens et à répondre à leurs attentes. De plus, ce projet contribuera significativement à la réduction du coût de la charge locativité de l'État, a précisé le ministre secrétaire général à la présidence. Haray o holli kanko ndu delenkar wi'eteendu Amara Camara, wonandema fondo maɓɓe kamɓe wo ko hoynangol Guinéen on. E muuɗum wo si ɗin cuuɗi administratif ɗi ɓe faalaa darnde Koloma wo si wonii tawi ɓe darnii ɗi. Amma wonay ko ɗuyti embouteillage on no faamiren ɗum non ko mi yewti. En tout cas ɗo ɗuyta embouteillage on, on anndi wano Conakry fow ko si weeti bembi fow ko nde wootere ko saare woni yaade. Si woni jemma fow arta, on anndi ɗum ɗo waɗa embouteillage. Jooni non si ɓe décentralise e programme administratif on, wo ɗum ɗon hoynay ɗum non, ko ɗum o faalaa yewtude ɗo. La nouvelle cité administrative de Koloma comprend une douzaine de bâtiments R+7, n'est-ce pas, de voiries internes, des réseaux d'infrastructures, des aménagements, n'est-ce pas, paysagers, n'est-ce pas, auditoriums et des salles techniques. Le coût total des travaux s'élève à plus de 208 millions d'euros, dont 95% pris en charge par le gouvernement britannique à travers UK Export Finance, à 5% par l'État guinéen. Ɓe holli wonandema e nder non ɗin cuuɗi administratif ji wonɗi darneede nokkuure wi'eteende Koloma ndin, wo haray étage ji ɗin ko ɗi R+7, amma ko étage ji ɗi gori jeeɗiɗi, gori jeeɗiɗi. Ɓe wi'i non e nder ɗum ɗon, wo haray ɗum ɗon hoynay non so piiji buy no waɗeede e mum, salji technique, wo laawi no moƴƴineede e mum, piiji ɗin fow no moƴƴineede e mum. Ɓe wi'i non haray ko hombo woni finansude ɗin cité administrative ji ɗon? Wo 80%, 95% ko gouvernement Angleterre o woni finansude mo. E laawol honngol? E laawi o société wi'eteeɗo UK Export finance. Ɓe wi'i e nder non 100% on, 95% ko gouvernement britannique on ƴetti, Angleterre on ƴetti, amma 5% gouvernement guinéen. Ɗi bandiiji no weltora ɗum, hay on hersata. Optimisant des ressources en centralisant nos administrations dans un espace moderne et bien conçu. Nous optimisons nos ressources et réduisons les dépenses publiques, tout en améliorant la qualité des services rendus à la population, a déclaré Amara Camara. O wi'i, wo si woni tawi ɓe gayni ɗin cuuɗi administratif ɗum, amma hare ministreji ma directeurji maɓɓe penaale ko ɓe waɗi ton kon, wo ɓen non heɓay ko wiyete nokkuuji welayɗi ɓe, amma ha nokkuuji nendiiji no faamiron. Wo kadi ɗuytay dépenseji maɓɓe ɗi, kamɓe andi ko woni dépense de. O wi'i son implication personnelle dans la réalisation de ce projet a été exemplaire. Son leadership et sa vision claire ont été les moteurs qui nous ont permis d'atteindre ce moment historique, a-t-il déclaré. O wi'i, wonandema darnugol ɗi cité administrative ji ɗo, waɗugol ɗi laawi e goɗo gada ko ɓe wonande ɗo. Wo ɗum ɗo, c'est-à-dire, wo ko ndu délinquant wiyeteendu Mamadi Doumbouya yeeyowu ndu narcotrafiquant ndun, wo ko ndu ɗo holli ɓe ɗi laawi ɗo. Ndaare gouvernement no mantora fii no darni étage mo gori jeeɗiɗi. Gouvernement. E yi'i Égypte, ɓen no créer de deuxième capitale. E yi'i Malabo, Guinée équatoriale, ɓen no créer de deuxième capitale. Aduna law fof no créer de deuxième capitale e ko laba. Ɗi bandiiji no mantora ɗo cuuɗi ɗiɗi. Allah hulɓini on no. Continue journal men o.